وعن ربيعة بن كعب. РабиӀа ибн КаӀб яхаш Пайхамара асхьабех саг ва, رضي الله عنه، قال, цо йоах: كنت أخدم النبي صلى الله عليه وسلم نهاري. Цхьан дийнахьа Пайхамара гӀулакх деш вар со, йоах. Цунга хьожаш. وإذا كان الليل آويت إلى باب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха бийса хинначул тӀехьагӀа Пайхамара наӀара юхе Ӏохайра со, йоах. فبت عنده فلا أزال أسمعه يقول. ТӀаккха бийса яьккхар аз, йоах, цу Пайхамара наӀара юхе вахаш. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, سبحان الله، سبحان الله، سبحان ربي яхаш тасбихь йоаккхаш, иштта вар из, йоах, дуккха тасбихь йоахар цо, йоах. حتى أمل, со кӀаьдваллалца шолдукха цо из яха ладувгӀаш ваьлар Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. Цо тасбихь йоахаш бийсанна са хиллалца. ТӀаккха кӀаьдвенна, أو تغلبني عيناي فأنام, тӀаккха дий хьона кӀаьдвенна бӀаргаш дий Ӏотаха тхьайсар со, йоах. فقال يوما, тӀаккха цхьан Пайхамара аьлар, йоах: يا ربيعة، سلني فأعطيك. Деха согара, аьлар, йоах, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Деха согара, аз лургда хьона. ТӀаккха из мо моттиг хьахезача саго, хӀара саго уйла е езар фуд тахан шийга из мо хӀама аьлча, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ше эггара хьалха дехаргдар фуд? Эггара хьалха шийна дагадохаргдар фуд? فقلت: أنظرني حتى أنظر. ТӀаккха аьлар аз, йоах, дий хьона, кӀезига ха ял сона, уйла ергья аз. Фу дехаргда? فتذكرت, тӀаккха уйла йир аз, йоах, أن الدنيا فانية منقطعة, дуне дӀададдалуш долга, кхоачашдолаш долга. فقلت, тӀаккха аьлар аз, йоах: يا رسول الله، أسألك أن تدعو لي أن ينجيني من النار. Даьлагара со жожагӀатена кӀалхарваккхар, ويدخلني الجنة, со ялсмале вахийтаргволаш деха сона, аьлар аз, йоах. فسكت صلى الله عليه وسلم ثم قال, тӀаккха Пайхамара кӀезига сабар даь аьлар, йоах: من أمرك بهذا, малав хьога из аьннар, иштта дуӀа де аьнна? Сабар даь дӀаваха хӀама вена вий из? Мишта, малав хьога из иштта дуӀа де аьннар, иштта деха аьннар? Кхы а кхы хӀама хӀана дехац Ӏа, маӀан да из? Дунен хӀама, кхыдар хӀама, дукха хӀама ма дий саго дехаш йолаш. Из хӀана деха? قلت, тӀаккха аьлар, йоах: ما أمرني به أحد, саго аьннадац сога. ولكني علمت, но сона хайра, аьлар, أن الدنيا منقطعة فانية, дуне кхоачашдолаш долга, дӀададдалуш долга, وأنت من الله بالمكان الذي أنت منه, хьо Далла гарга хьа йолча моттиге, Ӏа даь дола дуӀа цо жоп лургдолга, فأحببت أن تدعو الله لي, Ӏа сона дехар дезар сона. قال: إني فاعل, аз дергда хьона, аьлар, аз дуӀа дергда хьона, Даьлагара дехаргда хьона, аьлар, хьо ялсмале вахийтаргволаш, хьо жожагӀатена кӀалхарваккхаргволаш. Но فأعني على نفسك بكثرة السجود, хьо ялсмале вахийтара наькъа тӀа гӀо де сона, аьлар, йоах, Пайхамара. Хьо ялсмале вахийтара наькъа тӀа гӀо де сона мишта? Сужуд дукха дарца. То есть Ӏамал дукха ярца, яхар маӀан да. Хьо ялсмале Пайхамара дуӀа даь долаш, صلى الله عليه وسلم, Ӏамал хьаеш воацаш вола саг, къахьегаш воацаш вола саг Даьла духьа, из Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Ӏамал хьо еш веце, хьона дукха дац аьнна цига. Ӏа сона Ӏамалца гӀо ца дой. Цудухьа хӀама дар, Ӏамал еш болаш бола нах, уйлаш лакха йолаш бола нах, уж ба дин дӀаоттардараш, ялсмале гӀоргбараш.